to you. Shortcut. Happy 50 years old. Janet Joy. Ate Janet, happy birthday. Tatagaan pa ka o kanang sani. Daghang pang birthday, no? Kay na kay mga anak. Napa si mama. Bantay pa ka. Napay mong bana bantayan. Huwag ka ng imong ati manon, no? Kung kabalo sa konsulti, tagan pa kag paing panglawas, unta dili na sakit ang tuhod. Yeah, sayaw-sayaw pa. Para makasayaw-sayaw pa inig Pasko, di ba? Kato lang, happy birthday. Happy 50 years old birthday. Hi tita, happy 50th birthday sa imo ha. I wish you all the best in life and unta tita tagaan pa ka ni Lord og many years to live nga naay himsog nga panglawas. Sorry nga dili ko makauli this year kay busy og pagpaningkamot. Pilitin ko po siya umuwi this year. O pugson daw ko ni JC na mag-uli this year and unta tita ma-appreciate nimo ang money bouquet na hatag na ni mama si imuha. O bisag na dili mi makauli, wala mi dara physically and unta through that ma-feel nimo ang amang presence o unsa ka importante sa mga ni mama o unsa ka namo ka miss na. So see you soon tita, I love you, happy birthday. Bye bye. Hi tita, happy 50th birthday. I miss you. Hi Chan, happy birthday. You look so young, good ka ba? Isang inana na mo edad para bata pa kay katanahon. Thank you so much during our Vergara days. Salamat kaayo ha sa tanan-tanan ngay mong gihatag kanako anak ha. Sa mga tambag-tambag nimo sa una. You know, Janet is a very relaxed person. Graas kay pasensya. Very organized jud nga tao ba. Thank you so much sa mga struggle nako sa una nga naadjud ka nagatabang sa ako. Salamat kaayo ha. Thank you. Tapos magkita po ta. Uy, tugay na kay tawa nagkita. Ina lang ko kung kano saan na ta pwede magkita. Miss you na. Okay, salamat kay tanan. Bye-bye. Happy birthday again. God bless. God bless and stay healthy always. Babu. Hello, Ate Janet. Happy birthday. Thank you for being a good friend. Kanang kay ko mag-share og nga spread sa imong thank you mula na sa tikagisuon. Once again, happy birthday te. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita. I love you. I love you. Miss you.